Yeah, Miami, South Beach, bringing the heat, Can y'all feel that? Can y'all feel that? Jig it out, Miami Beach. Okay, so we sip a little something later. Við var níu ára að fóru til Danmerkur. Þá kenndi eina frændi mér smá lífsreglu. Það þúfuskoðun. Tók mig níu ára gaman að skoða þúfur. Ég hélt að vera að fara að skoða eitthvað sandhóla. Það voru það aðeins. Every time I come, I always wind up staying. This the type of town I can spend a few days in. Miami, the city that keeps the roof blazing. Og þrjá, hverju þetta vera tótt allt saman? Við keftum þetta bara í dag. Af því að ég ein bruna rúst, eins og sést. Sko, þetta skáðvaldur dauðans. Ég bar þetta á mig með samtumsamlega. Og þannig að laga þetta nokkuð klukkutíma og svo ég bara ein, bara tóm neitt og ég bara með sko þetta hrikalega ástand sko þannig að ég veit ekki hvað þessi nótt verður hún verður allavega mjög heitt og rauð Ég samt að spója svo ég verður rúmi Pound for pound anywhere you go yo ain't no city Þá liggur leið okkar til Key West á glæsilegum mörkvæm Við sagt ykkur það að jenni bara eitt stort bros Having a good time out there Yeah, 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 yeah. They can't, they won't, they never will stop the party. Hvernig bræðast? Það sjúk ángjörs, ég veit ekki hver að borða en þetta var bara að fá ógjörst og gott. Er það alvörunni gott eða er þetta bara áfengið að tala? Nei, ég alveg er bara ógjörst og gott. Sem
er eitthvað svona traditional bikivert en við erum bæði engan lista á því þannig að við þurfum að setja beint í ísköpinn og þetta verður morgunmaturinn á morgun.